horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang manang didia pihamu maringanan. Tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata nagabi jamita di minggu padua hudung Epipanias 16 Januari 2022 ima natarsurat di buku Pesalmen bidu 36 mamukasian ayat onom rodi ayat 10 sada dohot topik minggu debata para sirohana manoktong. Tuhan adalah kasih dan setia. Ujaha marihita sonom mahatani Tuhata. Tolhas rodi langit doaka asini roham ali Jehovah. Tolhas rodi aka obudo hasitongamu. Subukonaka dulu ni debatado hati goramu. Dusun aik nasumar do aka panguhumu. Di parmuduhodo jol madoho pinahan ali Jehovah. Tungna arga situtudo asini roham ali debata. Jadi marhapurusa di parlingkuman ni habung mudu aka anak ni jolma. Di hamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di payunu pokodo tu nasida sian batang aik ni aka hahisaumi edenmi. Ai di labung mido mual hanguluan. Di bagasan hati uromi huidahami hati uron. Sai panene ma asini roham tu akana tu madaho. Jala hati goramu tu akana ujur marroha. Ima hatani tu hatta. Di hamu akadamang dohok dainang tauji majolo maparrohahon topik ni minggui debata para sirohana manoktong manang Tuhan adalah kasih dan setia. Akamang dohot tamuinang dang didok holat debata para siroha debata tei dakola para siroha didok alai mangihu dohata manoktong. Suaksongoni do molotaida di hata Indonesia tang berdiri sendiri kata kasih di bahen alai diuduti dohot hata setia. Jadi molo dijaha gabe songon topik ni minggui ma debata para sirohana manoktong molo di hata Indonesia didok Tuhan adalah kasih dan setia. Hamu akamang dohot tamuinang dia nanang dohonon natuhita marhite hatorangani. Totu nanang dohonon natuhita ima ia asini rohani debatai dakyai dibatasi oleh waktu manang partikian. Molo hata manoktong disi totu martudu-tudu itu partikian naso marhaujungan yang tidak ada ujungnya, yang tidak ada akhirnya. Manoktong. Jadi molo didok manoktong berarti terus menerus tang marsangga-sangga ibana. Continue. Suaksongoni do molo tajaha di hati Indonesia, Tuhan tidak hanya mengasihi tetapi juga setia. Jadi Tuhan setia mengasihi. Jadi nadiodolo disi dada holan kasih Tuhan saja, tetapi juga setianya, kesetiaannya mengasihi. Tuhan itu selalu mengasihi, tidak pernah tidak. Tutua kamang dohot tamuinang, Tuhan juga pernah murka. Ia pernah kecewa terhadap umatnya, kecewa terhadap kita, bahkan sakit hati dibuat umatnya. Jujur dohat cit rohani tuhatai tabain. Karena itu umatnya dihukum. Akan tetapi semua itu ia lakukan dalam kasih atau dengan kasih. Hanggo jolma molodunga haci rohana tabain takolong birohani. Jala mamereng bugas taipe dang lomo birohani. Hita pisongoni molonunga di haci ti hita tang lomo rohatta be mamereng. Mamereng bugas nipe tang lomo birohatta. Gabe didok mamerdu mudita norarate. Hamu kamang molo didok setia berarti berpegang teguh atau teguh hatinya. Jadi molo di kamus besar bahasa Indonesia
ya padanan kata setia itu didok disi berpegang teguh atau teguh hatinya. Misalnya kita punya suatu prinsip atau janji, kita tetap teguh dengan prinsip dan janji itu. Apapun risiko dan tantangannya, dan berapapun harga yang harus kita bayar, itulah kesetiaan. Jadi jangan katakan setia kalau belum bisa teguh dalam prinsip yang sudah dipegang. Dang mu bau holong di tuhatai. Tak songol layangan yang diombang-ambingkan angin. Nang pesu sangguluna tetap setia. Nang pejut-jut saya disonggah yamat taibana alai tetap setia. Ima kesetiaan. Anggodongan nama do sirak koma ngain na rupani tinggal homa nina. Alai iba nama do setia. Apapun yang terjadi. Ima kesetiaan. Jadi lubi siani matu hatai setia tu hita. Jadi akamang dohot tamuinang na mangulu odak soal mangalului gatina te terlebih nama rumah tangga ay gu gatina. Berarti buhado duminggang gatina itu. Alay dangi persoalan na soal kesetiaan do. Suak songoni do na martuhanon. Ay bui do piddatusan, bui do lautusan na bu silahkan. Sonari soal kesetiaan do ate. Ido sada prinsip na manguluon. Ido prinsip na marumah tangga. Ido prinsip na mardongan. Ido prinsip diaka parsaurata. Jadi dang bui holan holong roha ikom mangihuk do kesetiaan. Hama kadongan disom mataida pabua kasih dan setia itu telah begitu menyatu dalam hakikat dan jati diri Tuhan. Karena itu ia tidak mungkin tidak setia. Di somara taida parasingan na muse sian hita jolma anggo jolmon olo do holan holong nai na ditonjol hon na dipatujulu lapatan na molo disukun holong doroham pasti do dia lusi wah marohaku tu ibana holong dorohaku disi holong dorohaku nianin alai bohado ya taringot tu kesetiaan nanti dulu. Jadi boy do masih haholongan, aledak setia. Na omma persoalan na rupanya. Ala yang butuh hatai dang boy tersirang hasatia unai kesetiaan nai dohot holong ni rohanai. Imana taida di topik ni minggui jalahu pikir marpardumuat doi tuturpuk naung tabige nakiningat. Tuhan tidak begitu. Dalam keadaan apapun, Tuhan tetap setia. Dalam keadaan apapun, Tuhan tetap mengasihi. Omma nanaing papataron na tuhita. Marhite-hite nguluni Yesus, marhite-hite ulona. Hamuah kamang dohot tamuinang, kalimat pujian kepada Allah yang paling dikenal umat Israel sejak mereka bisa berbicara adalah sebagaimana misalnya tertulis dalam Mazmur 118 ayat 1. Masih ada Mazmur-Mazmur yang lain yang serupa dengan ini. Dikatakan begini, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Airo disaliling-liling nado asini rohana. Jadi open non budu tajaho di pesalmen 130 molo dihata heberi didoki le olam hasdo airo disaliling-liling nado asini rohana. Jala na lebih luar biasa molo tajahan no di pada naib baru di 2 Timotius 2 ayat 10 tolu. Jika kita tidak setia, dia tetap setia karena dia tidak dapat menyangkal dirinya. Ima di 2 Timotius 2 ayat 10 tului. So hapo sa pehita tongdo hapo sa nanggui bana.
Ai daktar suada hossa dirina. Ima tuhatai, ima debatah natahapor siai. Ima Tuhan napapatar hodiri tuhitai. Jolmaon gohita jolma guarna do si haposa nate. Satabi tu akan namargawar si haposa. Alai tong dodang nok mata mamerengi bana. Sahalina satabi tu akan namargawar si haposa. Hamu kadongan sahapor siaon asa molo dido di bagasa trupuk jami taon tol hasro di langit do aka asini roham ninna di ayat sadai tol hasro di aka obu do hasitongam. Ya Tuhan, kasihmu sampai ke langit, setiamu sampai ke awan. Tutu mangodolhon songon naung tadok digijangi doi nakiningan. Langit dohot obun manggobarhon inganan naso terdungduk kita, naso terjangkau dengan tangan. Ai molo tado langit tei de dunian halida tung arokia jol malau tu langit ate masa waktu langit inna holak kata dui arokia jol matu langit tanga dong baharu aka pesawat nau songoni canggina tanga dok satu langit dah tei de dunian alai dak tu kita mengukur. Jadi molongan di dok tol hasro di langit bai nama inganan na dumau obun ninna molo di dok tol hasro di Amerika, tol hasro di Cina, tol hasro di Eropa inna bodo pedung nate. Misalnya rupani molo tabigi di dok belajar sampai ke Cina, negeri Cina, berguru sampai ke negeri Cina inna habudu pedung apalagi nuaing amura laut tu si maus mulak jol masih ada Amerika doho siat Cina alai molonunga di do rupani tol hasro di langit do aka asini roham ali Jehovah tol hasro di aka obu do hasitongami inna manggobarhon manang patuduh tu hita inganan nama cai do nasutuk guguta menjangkau mengukur sonima asini rohani debata tu hita jolma dak ternilai hita dan terukur hita dak terjokal hita jalalau sonima holong ni rohana tu hita jolmon. Di Efesus 3 ayat 10 rodi ayat 10 sia macetakas musedidok gajangna doho bidangna bagasna doho tibona lahotumada holong ni rohani Kristus betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Bahkan di ayat i diuduti dohot hata melampaui segala pengetahuan. Molo holong ni rohani jolma buidu pe ukuro nate asini rohani jolma pe buidu pe supaton buidu pe duduon ai budu satokin holong rohana tokin nai daung be budu satokin marasini roha alai tokin nai daung be jadi molo didok rupani holong ni rohani jolmaon buidu musiman songon musim buah tohodoi asini rohani jol mope buidu di dok musiman sitong dui sipata holong nai dohot asini rohai mamereng kepentingan duate mamereng kebutuhan do jadi molo sai maos pe tabigi di dok habis manis sepah dibuang molo nga habis natong gwi bamago nama holong ni rohai iya sui holong ni roha manang asini rohai ba ala nama si leonan ba molo di leon ibana ba ibana pe manga leon ale molo rakya di leon ba ibana pe dangolo manga leon leonaw asa hulioko huhaholongi ala dihaholongi ima jolma
Jadi holong ni jolmai asini rohani jolmai holong na marala dope, holong na marasa asini rohana marala, asini rohana marala. Ala yang go asini rohani debata, holong ni rohani debata, dang ala manang asa, ala taha holongi, ala ta asi, asa taha holongi, asa ta asi daw. Holong manang asini rohani debata, nang pe. Idu nakin nani dokna di aka ayat naung tajahai. So haposa pehita tong do haposa nang guibana. Aidang tersuada hosa dirina. Jika kita tidak setia, dia tetap setia karena dia tidak dapat menyangkal dirinya. Jadi kesetiaan Tuhan terhadap kita tidak diukur dari kesetiaan kita. Dangalani hasatiau tatuibana asaga besatia Tuhan itu hita. Jika kita tidak setia, dia tetap setia. Ima didok nakiningan. Hamu kadongan saha porsiaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Alani i dang terpatudus sita asini rohani debata tu asini jolma, tu asini rohani jolma. Jaladang terpatudus sita holong ni rohani debata tu holong ni rohani jolma. Ai molo jolma marasini roha si pata dui daunate. Holong dunia rohana alai dak setia. Akhirna gabiru gudang ma hina holonganna. Setia tusan, setia tusan, setia tuson. Nah, holong rohana tusan, holong rohana tuson. Gabi gudang haholongan. Asini rohani debata na manok tongima na naing papataron na tuhita di bagasa partikiuno. Asa nang hita pe buy magkanguluhon holong sisongoni. Didok ditrupuk tayo nakiningan ay tung na arga situtudo asini rohani debata. Jala dakolak jolma dia si debata. Dakolak jolma, dakolak kitaon dihaholongi debata. Doho duaka na tinok na asing, doho duaka pahapahana dihaholongi debata. Jadi dang marpili-pili sudido na tinok panay dihaholongi. Bukti holong ni rohani debata, bukti asin ni rohani debata, dipatuduhon na kimarhite-hite na mangalehon na kasipanganon, mangalehon si inumon, dipamahap, ngulu na sida dipamahap, rohana sida dipamahap, aka parnguluan ni bangsoi dipamahap hita di bagasan ngulu taon. Macai gudang akatudusan laki dibahid di bagasa turpuki manggobarhon hina balga, hina bidang, hina tibbu, hina bagas ni hasatiaun ni debata asini rohani debata manang holong ni rohani debata. Omma nanaing patar dihita jala omma tong nagabe tiruat dihita sihanguluhonota asa holong manang asini rohani debatai sorminat dihita di bagasan parnguluota maradupun dongata nang maradupun tuhata di pasu-pasu debata mahita patulusoni di bagasan ngulu sigano pari. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala lopokon tu bagasan rohanami. Asa unang holan pemulusan sabik kami. Alai paluas mahami gabi hatubuan ni hatami. Asa diperbuihoni aka perbuih nadinggan dingulu si ganupari. Jalo matang yang nami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.